terhormat, selamat datang di Bandara Udara Internasional Zainuddin Abdul Majid di Lombok. Kami mohon Anda untuk tetap duduk sampai tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan dan pesawat berhenti dengan sempurna pada tempatnya. Kami ingatkan agar berhati-hati pada saat membuka bagasi di atas. Sebelum meninggalkan pesawat, mohon perhatian Anda untuk membawa semua barang bawaan di kursi dan di kantong kursi Anda agar tidak ada yang tertinggal. Perlu kami sampaikan sebagai salah satu bentuk penerapan protokol kesehatan, setelah pintu pesawat dibuka dan sarana agar barata atau tangga telah tersedia, maka kami akan mengatur alur penurunan tamu yang hendak turun dari pesawat. Kami akan mempersilakan tamu kelas bisnis untuk turun terlebih dahulu, kemudian dilanjutkan dengan tamu kelas ekonomi pada 5 baris kursi pertama, kemudian diikuti dengan tamu kelas ekonomi pada 5 baris kursi berikutnya, dan seterusnya. Atas nama Batik Air Kapten Guntur Bukit dan seluruh awak yang bertugas, ucapkan selamat berpisah, dan kami harap dapat bertemu kembali dalam penerbangan Batik Air yang akan datang. Terima kasih. Ladies and gentlemen, welcome to Zainuddin Abdul Majid International Airport of Lombok. Please remain seated until the seatbelt sign is switched off and the aircraft is come to a complete stop. For your own safety, please be careful when opening the luggage bins. Please note before leaving the aircraft, please secure your personal belongings in the seat and seat pocket so that nothing is left behind. We need to inform you as a form of health protocol implementation. After the aircraft door is open and the bridge or stairs available, we will arrange the flow passengers disembarkation. We will invite business class passengers to disembark first, then continue with economy class passengers on the first transit rows, then follow by economy class passengers on the next transit rows, and so on. On behalf of Batik Air Captain Guntur Bukit and all the crew, would like to say thank you for flying with us today. Look forward to see you again on Batik Air. Thank you.
Flight-nya disangkul dosen cross check.